So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age. Gitimba Television, Ekeonga Kiamamogusi. Kitegeka hibere chia butokirigoro yechinsa 10 chia bono marogoba mwanchumo rigere ritkoria Jumatano ritkoria 22 asumotinye go mutangani makoiga o 2024 hekionga chinsa 10 asenchira yobwenge karibu sana tunako batogo sangari togenda tugo kwariganria asenchira yoboy kirano gekoroga chinsa ibere na inye chobot ko bwalero nchinkoro kwa Clinton Ndigi kanso covenant ikomwera. Karibu sana naendo mwanchumo rigere Wilson Makori nere toko bwatana nere kurwa sensemo yomono bwi manyerio na bwo mo director na DJ Atsan kurwa se studio ya Kavere na bono toko chakari morioka kurwa se chiro ya daraja 2 ase okumirana wikiombe kya Getembe welfare ikigakorekana ase omuyiga bwo mwaka nenchire moyokoria gosangana babwatani begetaseni kiga kya Getembe FM na boigo Getembe TV abarari kurwa se getaseni kiga bakuragwa mo na Geoffrey Nsarigo negati abande niko baikirana sensemo yo osanga na babwatani abo be welfare yo hasibari ire go chakone kya kobeka emiroberio era chiko konya ikiombe kyo kwegandria ase emiroberio ya go chasa motkaribos wa kikundi hiki cha Getembe welfare. Kumaanisha kwamba tulipoanzisha lengo ni kwamba tusaidiane ili tuinuane katika mikakati ya malaya kama kifo, na leo hii nyote mmekuja na tunashukuru sana. Kuna mwe karansi ga omo yo no mwe kagogo chama nege tukiamana sana. Abono go muntu na kansa kile kile to wesa ka muntu ya ne banya kitara ko sikite bite to ko gwele bito munda be ko wodi kwanza. Alibo kai. Abomo ni chingu. Alibo. To kwatera nega egere. Janga wajja musana kati tikara kamo. Abantu bara abantu na boro moja na ngende ko jamore bone e biro ko biya baraki. Yaura. Chite chia baraki. Yaura. Boro to kale na kokorosa inaye. Bonje muna mure iga. Tokole bintebi tokole ndugo tokole tent ari mai kana tokole gakwenzi bi bora tokole misani ehas tokole bas na sawa baraki unega tasani Tokoskabosio mwanchumo rigereria oyo rigetekerego kyo MCA kurwa se wodi ya Magwagwa mushimo Erija Orenge ase obochori bwaeta niko bono negati abande banyariko babagwesoke na kuruko bori guchaso mugavana bwe county ya Nyamira mushimiwa Amos Kimomi Nyaribo kwaneke bunankuri gyare chinchira cyo kubwatania baraibonsi kurwa se county yo bunenchira moyo chia kwaneke amagandrongo ikirani gware go chia 7 niko boigo barurugo sabago chia se igasa kukyomo gusi kwaneke yango cha kiramo ande mono abarayikwebeka senchirengia ande mono soko yarigania sobo chori bu mwaka bwechiri bubere 2025 abagere barigigwa asengenjo bariamo nonye no muntu oyo number 1 igacheta akarigia musaria akarigia na gwetangura asengenjo bagwathikisa igachiabo induto gasieke yaito uneri yarenge koro ku afford people yo mwakanya chai tiganya sabe ko mwiko yasagira iko tutagitaba mura baito bali bara kwanekire bali baranyare ko beko mugusiyamo buno mugaka okengo matiangi ale tabe kaba gusi ngo sabo mugusiye asaika gosenyanse ngima na Kenya ngima twanyariro mwana ito mutangi obwena takanyoro burai gwachire na mawaka abiri asa igongo sabo mugusika muranje inchwamo tonyoro burai yo gwachire na mawaka abiri ingika kagaro mugusitira abotiga asa igo tigatochamo tonyoro mugako yo matiangi aturongeria serikali yeito na ende moroje munayerenda paka kayerenda about 15 years ayerende tere arebuye kabale no uru asa igo oyo minto tiga abagusito chamo tokoleki to kiro muntu na choretwe omo MCA na choretwe omugavana na choretwe omujumbe mba choretwe kiro muntu na watekero kiaye as we speak kiro muntu na wante kolega siaye
abe musio nyama goso kale isarasa no mugabana onyo ko tanga ne tiege torero lyo baby na lyo ratanga ko otabana ki nchomuka ebara abe musio abange akero twale ko boria manganabo agotebana omugabana taje dia matanga tata omugabana tandigereti omwana one omugabana tangeti contract igomba begetu mwana inji mutwe nje nale kusaba omugabana itonya libona ki naye itabote arangeria bagaka abonsi pi na barabu. Tukusikabasio mwancho morigeria mu Women Rep County ya Kisii Mheshimiwa Doris Aburi nigori tukoria rero agendererie emiroberio yo kwenekia gukinia ebirengo byobogachi hase gati ya borkwa nemono abananchi kurwa sorgongorega abanyarko babagwesoke na gwesonania ase chikosi chigane mono chia maboko nigo ekyombekeri kyangaf kyanyarko bage kubwaterana hamone ekyombekeri kya NCA was National Construction Authority ase chinsemo cha South Mugirango ase skuli abamura ya Nduru ase omu Women Rep anyarko bagakuru koboria ucha saba bwatani kurwa ase sector chonsi kwane kya bunango cha baramu gosegetana mono chigasi chiga chia maboko bunenchire moyo chikokonya basa kwegenderia ase nchirerengia kogera nabwateranete na NCA ebintu mbire okonyora bire requirement omateri tuko na temete no ninche kwerengereri yake ekero omuntu agogotebi renew a driving license ono ga kinkumi already nimbwate skills yokorundie gari inkinko renew a driving license ngokora tinko renew skills rende lakini yatoka nerikwa ebintu mbire yani togo chanda abantu baito bosa. For example una good conduct kwa iru good conduct 1 year onye tora akora dambi ende yonsi e good conduct yawe gwenera tagotigara intact gokobeke bago babeka x bono bakunya go chanda abana baito renew good conduct na ende tora iba go chuma tenkora rengerari mbara bago koro umuntu iba ekiagra you are not a criminal every year good conduct nje nonyene ID chi kwerende no ene chi passport they are not supposed to expire gaki chitatioka yani ebintu mbiro koligereri mpaka kwaboli these things we can just solve abantu baito bono buneye NCA bwanche tibwancha obufundiri bagokoru. Tukusikabosio mwancho morigeria eskuru yobobundi yeriragia Technical and Vocational College gotoka sensemo ya Kegogi mebunge ya Kitutu cha North ase county ya Kisii nigoritko riarero yarigania omoyega bukubarigania aborkiwa abaya abanyarko bagwesoya ase eskuru yasomwako yiga o 2025 nenchiremo yogochikonyora amaigerio moyigoyu nigokorekana ase getige eskuru yo asaborokia bagendere gosegeta aborkiwa bo konyarko bakwemokeria anamono chikosi chiga cha magoko herigo cha kwagenderia samagima bari bosi to communicate to them well and utaweza kusaidika. Hii maisha huwezi ishi peke yako. And the next skill that I have is problem solving. You'll be able to unaweza pata uko na shida maybe in the finance department. You'll be able to interact with other people to know the person who is in charge hapo. Make sure you have some safety. Go for it as hard as possible before we start the practicals. We don't want to see you being expelled out of the workshops that you are not in the correct gears. And lastly, I want to encourage you one thing. When you come to Riraya and find yourself, you have moved out with a skill and you have gotten a job outside there, you will be glad. Actually, I know you will remember Riraya because it molded you. And if you walk out with nothing, I know you will not remember Riraya. So, understand who you are, where you. Tukusikabosio mwanchumo rigereria hase kigambere kenene ase county ya Kisii tuko ria rero nigo kyanyarko bage kuba kumere gesibo kemiaka emerongene abakagirwa batatu boboiti sensemeria ya Marani bunge ya Kitutu cha North county ya Kisii abayireta kwanekwa kugoitwa na gosambwa ase igati ya abantu banyarako bagoitwa na gosambwa ase chinsemecho aso gokagirwa koba abarogi batatabo nigo bano banyarako bagokumere gesibekyo imambi ya rero ase chiamate chinsemo chonsi cyanyarako bachigwesokya na konyarako babako gokerege tambukire kino goteba nigo serikali yabente kwegwari baga yogoikirania koira igetambukiro kiri chiko korende abananchi tiba bakoimokia lichiko asama bokabo
ya Kiarie akasema leo ndio atatoa uamuzi wa hukumu. Sasa amewahukumu miaka 40 au watatu, na hiyo kijana yake ambaye ni mtoto yule ambaye ilisemekana alitembezwa na hao wachawi akahukumiwa miaka 15. Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa serikali yetu kwa vile imefanya uamuzi mzuri, kuangalia vile wengine wajifunze nao pia, kwa kuwa huko nyumbani nao walianza kujigamba wakati walitolewa nje, lakini sasa wameshindwa la kufanya, manake wamefungwa. Ni kuonyesha kuwa nao pia wasifuatilie mambo mengi, wawache tabia mbaya, manake hukumu iliyotolewa leo ilikuwa safi kabisa tena mzuri. Tukoska busio mwancho murigeria setaro ya magendro ya matukatano ni mayo agendrete asensemo ya Western Kenya umuraibwensi ya Kenya muskule mruto ritkoria rero niganyare ko bakagotara county ya Vihiga asakagerego cyakoni cyo kwigoro kwa magendro nabo gemirobiri ya magendro asechinsemo muraibwense kusangana abananchi asechinsemo cyo nabo abarai nigaruro kuboria okweneke bona abananchi bonsi andamo kurwa asechinsemo cyo kwirike bara senkirengia ninchira yo bonge nsio muroberio umoyapo kubwato ko bokonyi bobo bwene kurwa serikali Social Health Authority. Pale nyuma maneno ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi ndio upate bima, ama uwe na uwezo ya kulipa ndio upate bima. Hii mpango mpya niliwaambia tutaanzisha mpango mpya ambayo haijalishi kama uko na kazi ama hauna kazi, utaenda hospitali utibiwe uende nyumbani bila ya kulipishwa pesa yoyote. Na nimesema hivi na nataka mnisikize vizuri. Nyinyi watu wa Budalangi, tunaelewana? Kuna watu wanatembeza porojo ya pesa 8. Sawa sawa? Sikiza vizuri. Kujisajili kwa mambo ya SHA, kujisajili kwa Taifa Care, hauhitaji pesa yoyote. Unaenda unajisajili kwa sababu wewe kujisajili itatusaidia tujue watu wangapi wako kwa zahanati yenu hapa. Ndio tuweze kupanga madawa ya kutosha, tuweze kupanga madaktari ya kutosha, tuweze kupanga equipment ya kutosha. Kwa hivyo wewe hatua yako ya kwanza ni kujisajili. Tukoska busio mwancho murigeria soroboti rugo ichania nigo University ya Masinde Muriro hase county ya Kakamega hireno moichana nabego kugendera kuru kuboria ochi serikali ye county yo ya Kakamega nabego serikali enene enyara ko bakego esona nyagati hasumoroberio gukuriya omubere bumorokia oyo mukuru wa university yo nyata ko bakago sirobogi mabwaye ritukuriya Jumapili kero barenge kokora busekero barenge ase orochoro mase chinsemecho asanya to ko ba gakwengerwa na manche akanyara ko bakago sira na gosirobogi mabwaye ataratoka wikira boniga emiroberio nigegendrete yokuriya omubere oyo hasaba ibori bomorko oyo banyara ko babago esokya akuruko boria gochiase serikali nyara ko bakego esona nyagati irinde ko bakonya barabukonyora omwana wo banyara ko mokorere sabari yayo mwere ya maskani. Sasa inashangaza sana, na nilipojulishwa kwamba kijana wangu ameaga ilinishangaza. Sasa mahali alifia kwenye maji hayo ni kina kirefu sana, kirefu kabisa, ni maji ya kufia kwenye sehemu ya kifua hivi, na kijana wangu hajawahi kupiga mbizi, hajui kuogelea. Inashangaza ni vipi aliingia majini. We are requesting the national government, the county government of Kakamega, just help us because we are inactive in this process. The parents are mourning, the comrades are just mourning. Just come and help us. We have been called upon to come and respond to a distress call from MUST, Masinde Muliro University, and we are here with our divers who are going to try their best to ensure that we retrieve the body from this river. Tukoska busio mwancho murigeria ase ensemo yobochenu nigo bona batirire kuri ase wizara yobochenu bakorogwamo nomurikyo botamba ase wizara yo abego mo director general Dr. Patrick Amoth nigo banyara ko bagwesoke na goteba obokoreri ense yo muroberio Social Health Authority nigo burachi gukinigwa na kwenekya buna abananchi kuri ase ense ya Kenya abo bakorigia konyora obobwenia ase chinyagitari au chinse chisiko nigo barachi konyara ko bakwegokya ense yo muroberio asokonyora obobwenia obo ase rigori rya ense.
Since the inception of the program on 1st of October last year, 660,000 claims totaling 14.6 billion have been lodged on the portal, broken down as 8.5 billion for the private and the faith-based facilities and 4.8 billion for public health facilities. First and foremost, let me affirm to Kenyans, we are not saying we are separating civil servants and the rest. But there was already an existing scheme that was for civil servants. And what is being done is transition of the same. So it is just an additional a few more months to ensure that there's smooth transition into SHA. Otherwise, everybody, every Kenyan is going to be in SHA. Secondly, on the issue of commodities, I think we need to go a bit granular and pick on specifics so that we don't generalize that everywhere there are no drugs. KEMSA is here. They will be able to give us tabulation of where the counties that have already ordered the drugs. And probably, if you want, we go deeper into that. Next week, KEMSA can come with more tabulation on the counties that have already ordered drugs. And then you can ask us, you can give us the specific hospital. Mwancho muriria negatiari togenda to kwariganiria senchira yobo ikirano gekoroga ekionga chinsa ibere na wego chinsa nyechia bono botuko asabari kibaito bamagana baganda te kwene kia bunanko yarigani baraiga asenchira yobo ikirano kwenda sekionga chinsa 10 no to ikira gago mweri ngo wakira mbya mona sogo sanga na into enchenkoro kwa Clinton Ondigi Wilson Makori na ronkonya kurwa sense moyo muno be manyero na wego mo director ne DJ Atsan ero ne kia merugine chibichango chara senchira nge tware margo bengia na wego gendra kwego kia nemero birigenda tya Getembe TV umurobiro Vibes on Vibes na DJ Reels na rokubwatia sembe. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi.